Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr iqnan khawfni tiqpov parya tanqdzoer lar-eu baqdanae, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Khofshuif lafkhoer urlar-eu baqdanae, yawqghaq yawqnavluf-anr khawf khofshuif laqkhaq caer-awq laer yawbae dawqcawq puq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan aryamq aqduimaf-anr Miqyaer nae parbif naeqlaf-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tsuif nuikhof 2024 khof lafkhoer aqduimaf daefdav lef ngae tiqjawr, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer Aqda Miqyaer jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf luf laer heulof-aer noeqtmq ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf gharduq, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu mae. Tiqpov byan jaceuq-eu sanqbof yawzaq tif-anr nae kof-anr keuvni nymr ngar gui ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcawq tae-aer, Miqyaer-anr maqzeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni zanrdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni, arsiq lof-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq jaqlaer nae bi haer dzaq ghae-euq ghovyoeq jaev bymr-anr dur-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq bidar-awr, ghovbaf lafnyir yashaq taef-a. Yawtsaq yawdawr deuq-eu garma Sanqpaq Miqyaer hawpir taef-a. Maqdawr-eu deuq-eu garma luq-ir saer-ir gar geu taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq garkawv uqdzan-aq heulof-aer taqtaq-euq ma. Yawtsaq yawdawr-euq daefzir ngaq jeq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir ngaq jeq laer garkawv heulof-aer taq-awr nae tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-euq jaceuq-eu sanqbof heu tsanr lafkhoer yawzaq kof deuv anr-eu taef mae. Kof deuv anr-eu taef nga laer-aq, dawqtsuif nafdui dui-eu, dawqtsuif yawmuiq-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu mae. Aqdui Kalizaq deuq dzawgeuf paq-aer ghae-eu muiqdui dui-eu Jarlif tiqtsanr mae. Teumirnae Jarlif heu lafkhoer aqduimaf-anr yawtsaq yawdawr daefzir garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Heu-euq lafkhoer aqjeq garkawv nga laer nar, Miqyaer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf bi tsergeuf-eu gharduq garma nyiq kanr danr-eu taef mae. Tiq, yawtsaq yawdawr garma, hawr nae nyiq, maqtsaq maqdawr-eu garma mae. Yawtsaq yawdawr-eu garma Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu garma yawqha nuinoeq maeqnan caw tae-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu jeq iqbax lafkhoer daef gar aermawf mae. Teumirnae tsuif nuikhof 2024 khof lafkhoer aqduimaf tsergeuf gharduq, nawr ngar aqgeujeq tsergeuf le. Miqyaer aqduimaf-anr bigeuf mawf-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr garma-anr daef gar bigeuf mawf-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr-euq daefzir ngaq jeq laer aer-eu heu, yawbae tiqjeq-aq, aqjeq nga laer aernar, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer mawrlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-eu tiqpov byan jaceuq-eu sanqbof yawzaq tif lafkhoer lof-aer boftaq-euq mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, guiqlanq huiq-eu daefzir pyeuf-eu laer aqduimaf-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu daefzir, guiqlanq huiq-eu laer ngae tiqjawr-aq, laqkhaq caer-eu daefzir-anr aerkeuv mawf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq byan-awr daef gar jawrgar aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, yawbae tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu daefzir pyeuf-eu mae. Aqduimaf Yeqsur Kali daef-eu lof-aer daef ngae tiqjawr, aqduimaf yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr daefzir lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqduimaf heulof-aer jawr ngae, aqduimaf heulof-aer daef ngae, Miqyaer-euq guiqlanq hawr nae Miqyaer-euq yawmuiq jeq aqduimaf tiqbyan tiqlof yamawr taef-a. Aqduimaf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq-anr aqduimaf yatanq puq taef-a. Aqduimaf shaq-eu jeq zanq-eu jeq keuvle khawfni, aqduimaf-euq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq nae maquv kaq ni laqkhaq caer-eu jeq khoer aqmyanluf byankhar luf mae. Aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan dawrcoeni can-eu ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf nae can ghae baqdanae, aqduimaf laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Heu-aq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir yawbae tiqjeq, naqbaf tiq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Uqshoe guidzeur yaf-euq yawhuiq tif, arlawq, nyiq pav tiq pav heulof-aer boftaq mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-aer, Miqyaer-anr maqzeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Iqbax maqmr ni, iqbax-anr maqya taf maqya gmler ni, iqbax mr gar maqya gar anrler ni, yawkhav khav-aer yanrpyawr-eu mae. Iqbax-anr byae-eu mae. Yawhaiq jeq-anr byae-eu mae. Iqnan aqduimaf daefluf jawrluf-eu aryamq heu lafkhoer myaq tiqpav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr bae yaeqbawq saerlu-aer aerni ghaq-eu jawrganq mae. Teu taef-aer maqngeur, yawhaiq jeq, iqbax mr gar laqkhaq caer-eu, byawqgha caer gha-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu khoer nae, yawqha khardaef mawf-eu lof-aer daef, yawqha kharmr mawf-eu lof-aer mr, iqbax lafkhoer tiqbyan tiqlof daefluf jawrluf-eu aryamq lafkhoer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni heugar Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq-aq, aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf nar, iqbax maqya mrni yawkhav khav-aer yawbui bui-aer jawr nae yayan pyawr-eu mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui iqbax anr-eu law nar, aqduimaf Miqyaer-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf. Miqyaer maeqshi le-awr aqdui ha Miqyaer jawrgar le-awr iqbax jadov-awr iqbax ya sharpyaq ler mae. Aqduimaf yawtsaq yawdawr daefzir heu daefmawf nar, aqduimaf Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, aqduimaf iqbax maqmr ni iqbax yanrpyawr ngae tiqjawr, yawyaq smr lafkhoer boftaq-eu lof-aer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za-eu mae. Heu-aq, nyiq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Khoernar smr jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu mae. Yawyaq nyiq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr uqcif nanghanr maqtsaevler ni yanrdawq dzawgeuf-eu mae laer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Iqbax-anr yanrpyawr-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu mae. Yawqnan yawqnavluf Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf mawf, narhaq mawf, sharnoeq mawf, Miqyaer-euq dawq khaer-aer taq-euq maeqnan caw tae mawf-eu mae. Heu-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq daefzir lafkhoer mawrlar-euq mae. Aerkhawf, heulof-aer mr-eu tiqjeq-aq, aqdui ha-euq ghaq, aqdui ha-euq yasiq tsawrganr-anr ghoe-eu taef-aer maqmr nya. Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-anr yaghoe mae. Aqduimaf-anr bisheuqghae-eu gharduq, aqduimaf-anr bicawba-eu gharduq, aqduimaf-anr bimaeqnaeq bitsovnaeq-eu gharduq, aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawqkawq bi ghovshaw nya larni gharduq, aqduimaf lafkhoer jawr nae yabi sheuqghae naeqlaf mae. Iqnan naef saqdaq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr lavcawv-eu laer arlaqjaqshir lof-aer dzawqluf-eu mae. Teumirnae aqduimaf maqya cawv-ir ni, garma maqya canbanq ni gharduq, aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr yawkhav khav-aer dzawgeuf-awr, yawkhav khav-aer zifdan ni yaernyaef taeq taq-euq mae. Heu nar smr jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, bawle zale-euq mae. Bawle zale-euq mae. Yawyaq smr lafkhoer lof-aer boftaq-euq gar mawrlar mae. Lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni, arsiq lov-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu mae jeq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq yawqha kharmr-eu jeq khoer guiqlanq za-awr bawle zale-eu mae laer mawrlar mae. Iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu, Miqyaer-euq lafkhoer daefluf jawrluf-eu tsawrhaq deuq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq gharduq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq gar mawrlar-euq mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq gar mawrlar-eu mae. Aqdui ha-euq daefzir heu lafkhoer-aq, yawshar jeq taef-aer maqya puq yar, yawshaq jeq khawf puq taef. Aerkhawf, aqduimaf Miqyaer-euq maeqnan caw tae nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef nar, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aq, arlawq, heugar Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq lawrbaq gawvtaw arbawr khoerbawr lof-aer dur-eu mae. Aqjeq nga, yamq law tsaqni arsiq lov-awr arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-aq, aqmyanluf yawtseuv ni jav-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, aqduimaf-anr coq-ir ni maqjan nya. Miqyaer naeq-aer aqduimaf tsoftsaf taq-euq baqdanae, aqduimaf-anr tiqjeq maqjan nya. Nar, arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Yawtsaq yawdawr-euq daefzir-aq, Miqyaer lafkhoer zifdan ni jav-eu mae. Miqyaer lafkhoer zifdan ni jav-eu mae. Yawzaq kof lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Yawtsaq yawdawr deuq-euq garma Sanqpaq Miqyaer hawpir taef-a. Maqdawr-eu deuq-euq garma luq-ir saer-ir gar keuv taef-a. Byacaevni aqduimaf-anr aertaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr deuq-euq garma aqjeq jir laer Miqyaer hawpir taef-a. Maqdawr-eu deuq lamawr-ir luq-ir saer-ir taef-a, cawv-ir taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqduimaf khof ardanq bae-eu heu lafkhoer garma nyiq kanr danr-eu nga. Aqduimaf garma aqgeu kanr tsergeuf le laer aqdui ha-anr jav-eu taef mae. Yawtsaq yawdawr garma laq, maqtsaq maqdawr-eu garma laq. Hawr nae aqduimaf aqgeu kanr tsergeuf nar, garma khoer-aq aqjox-aer jav laer aqduimaf-anr Miqyaer Jarlif heu lafkhoer aertaq-euq mae. Nawr yawtsaq yawdawr garma tsergeuf le laer ngeur nar, Miqyaer hawpir naeqlaf taef-a. Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Miqyaer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bawle zale-eu guiqlanq deuq bifnaeq laf taef-a. Aerkhawf, maqdawr-eu deuq garma aqduimaf tsergeuf le laer ngeur nar, luq-ir saer-ir cawv-ir jeq aqdui ha khoertav keuvle taef-a laer iqnan nymrshawq aryamq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf nae aryamq heumyavni yur-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur.